Hadien ar tayaw iwa jia ha Mukroh, ynne ka sngi ka Executive Committee ka Jaintia Hills Autonomous District Council, hapoh i yakhmat u CEM u Thombor Shiwat, da lai yuh kjat ki nadooh wa sdang u pud ka chnong Mukroh, Elaka Chilliang Myntang, kawa hap hapoh ka jylla Meghalaya. Mynda poi ha chnong Mukroh neiliang ki waheh ka chnong, wa kynthup leh ya u secretary ka chnong wa kiwi kiwi, da kdaw ki ya u pud u ang ka chnong, ya iwa tip kam i Mutha Siangkwai, iwa jngai du kamwa 3-4 kilometer na Mukoilum Police Outpost ka jylla Assam, wei ini i thaw toh katkam ka map wa da yoh ka chnong nadooh u 1968. Neiliang ki waheh ka chnong da kdaw kiwa ini i thaw ha u sarok Barato cha Mukoilum, toh i thaw wa sdang u pud ka chnong namo zero point, wei wa harud uni u sarok da em u sarok khyndaw u wa nadooh ki por nachwa nadooh ki waheh wasien. Hadien wa liwan neiliang ki dkhot ka Executive Committee da chong yalang kiwa ki waheh wasien ka chnong, khnang wow pachat wei wow ap u sngaw yeiwa chem wei kwah ki paidbah wa chong chnong. Hajrong i slem ka JHADC wow lai pait ya u pud ka Mukroh, neiliang u Thombor Shiwat da ong u, wa i daw wa kongsan hi toh wa ka council dang pynkhreh ko ya ki kot ki sla wa yatoh wa u pud ka chnong. Wei ym pu kwah ko u hiar cha chnong marsien jia i chah siat ki san ngut ha ka 22 tarik, neibhah i kam dang man i iwa sngawsih, ym du ya ki manyung tangwa wot ya ka chnong leh waroh kawi. Ka daw hi kawa pynman i i kam ka Executive Committee, i na katkam wa tip i phi man em ka jingjia ha kini ki tayaw lane ki bnai ka dep, wa em ka jingyakulmar bad em ka jingyabru ha kani ka chnong Mukroh. Neidaw wa em ka jingya wi sñiawthooh jingmut ha pyrdi ki bru yong ka Forest Assam bad ki bru kiwa rep kani ki nongchong chnong yong kani ka chnong Mukroh. Bad da chah pynyap ki hadooh san ngut. Tæ i kam ka office lane ka District Council ko toh pait ya ka khyndaw ka chiap, ko toh pyrskhem ya ki chnong ki thaw, bad ko toh u e ya ki kot ki sla ha jingyatoh wa ki pata hali, bad ki kot lum, kot deiñ. Tæ ne ka sngi wan heini neibynta u pynsakhiat ya ka pud ka sam kawa da em kani ka chnong Mukroh, ko da dep u register hapoh ka office ka i ha ka District Council. Kawa man ne da rah lang i ryngkat wa kani ka map, ryngkat wa kani ka notification. Na ka liang ka council bad da lai inspect i bad da lai hadooh ha site, hadooh ha zero point yeinu ong. Kawa da chem i ya ka jingskhiat, kawa da yoo i skhiat, wa em i ko kata ka encroachment na ka liang ka sorkar Assam, kawa da yoo i kiwa boon ki thaw. Da set up wat ya kani ka beat office yong ka forest leh, da chem iwa toh wa da em ko hapoh u pud u sam lane hapoh ka area lane ka jurisdiction kawa pait yong ka chnong Mukroh. Kani da proof ko. Tæ bad da yoo i leh man da dep lai li check, dep i pait i thaw iwa ya siat lane iwa ya yap kitu ki bru leh. Katu la manda tikna wa katu man 100% da hap ko hapoh ka area lane ka chnong Mukroh. Tæ i na ka liang ka yong i kam ka District Council, man i condemn i ya kani ka jingleh bor ka yong ka Karbi Anglong lane ka sorkar Assam, kawa da em kani ka encroachment, yeinu ong ko man illegal. Wa kat ka beat office u chna ki hapoh ka chnong Mukroh, ym em tang kawi ka jingtip lane ym em tang kawi ka application neibynta u pan ki lane u thoh ki cha ka District Council wa u emkam u set up ki ya kani ka beat office hapoh ka chnong Mukroh. Tæ nga trai jan waroh na phi da tip phi wat ka sorkar Assam lane ka wan wan sorkar da emkam ko iwan iwan i thaw hapoh kani ka thaw ka yong i, iwa emkam iwa nyngkong hi toh u him ki ya ka NOC lane ka no objection certificate na ka District Council, chwa u leh ki ya ka wan wan i project. Tæ wat ka kawa man katæ ka sorkar Assam em pan ko lane em u pyntip ko cha i ka council bad cha ka chnong Mukroh leh. I na ka liang ka yong i man i pynrem jur i ya kani ka jingleh yong ka sorkar Assam, bad i wieng skhem i leh halor kata ka nongrim ka yong iwa i ya ka thaw ka yong i. Katkam u da pynskhem i ya ka chnong Mukroh, Ym hoi u duh i ka khajiak leh. To u wan hi ko cha ka jingpait jingyoo yong ka chnong Mukroh hi. Bad u emlang i chirup wa ka chnong Mukroh. Bad kamwa da pyrskhem i ya ki, bad u pyrskhem i leh hadooh wa kut. Tæ bad da tip i leh kamwa da khana hi da kiwa chong chnong yong ka chnong Mukroh, wa kani ka pood ka sam ka yong ki ym em u mut wa u tip ya ka du kat ha kani ka por kawa ya ka jia lane ka por kawa ya awri. Lane ya kani ka pood ka sam ka yong ki, kamwa jooh leh ki man la u snem, jooh em ki katæ ka jingli pynbait pood, jooh em ki katæ ka jingli pynkhuid pood. Kani hi nga ya sñiawthooh yong nga ka sorkar Assam tip bha ko itæ. Lane wa lada tip ko leh, em ki katæ ka jingmut lane em ki katæ ka jingthmu wow leh bor. Lane iwon iwon iwa leh ki chnong Mukroh, iwon iwon iwa leh ki, ki da li tympra lane da lai li pynjot, da lai li pynpra bha ki. Tæ i leh ha kani ka por nga hei kam u CEM yong ka District Council nga la jooh ong ya ka chnong Mukroh wa iwon iwon iwa ka sorkar Assam leh ka hapoh u pood u sam yong phi ka chnong Mukroh, ymtoh u chah phi, lane toh pyntip phi mar mar cha i ka council, yow ya klam bad yow ya pynbait. Ym hoi u leh ki chabar katæ ka bor, lane chabar katæ ka nongrim, lane chabar ka aiñ. Kat kamwa da tip phi, kat bad sorkar Assam da tip phi kawa ya ki thaw ki bhaw hapoh kani ki schedule area yong i toh waroh hap hapoh ka jingpait, ka jingpyrskhem lane i kot i sla na i ka council. Tæ i halor katæ ka nongrim, i na ka council da pyrskhem i ya u pood u sam yong kani ka chnong Mukroh. Bad ya kawon kawa i dep pyrskhem i, i wi ya skhem i halor katæ ka nongrim. Bad ym ngait i leh u duh khajiak leh na kani ko da dep yoh bad ko da dep pyrskhem i ya ki. Ka kawa man katæ i da em i ha kani ka thaw ko ya siat bad ko ya yap neibynta kitu ki san ngut ki bru yong i kiwa na ka chnong Mukroh. Tæ i wan heini hei pyrtuit yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ryngkat wa i kam ki EC member waroh em heini. Plus wa ki officer ki yong i, nadooh na forest, nadooh na ki department ki phær ki phær, tæ em lalang heini. Ryngkat wa phi ki paralok ki press ki media, bad ki police department kiwa ya emlang ki synran lang wa i heini. Bad na ka office yong u Deputy Commissioner yong ka West Jaintia Hills District, Dolloi, ki waheh chnong, secretary chnong yong ka chnong Mukroh, da emlang heini neibynta ka jingsñiaw khia ya kani ka kam, neibynta kani ka jingjia wa jia kam ong ha kini ki tayaw ki da dep, ha kawa da duh i kamwa chi san ngut ki bru na ka chnong Mukroh yong i. I na ka council yong i wan heini kam kata ka dak ka jingsñiawlem, bad hei jooh i por man ko kam kata ka dak kawa pynsakhiat lane kawa pynskhem ya kata ka nongrim yong ka chnong Mukroh, katkam u pood u sam yong kawa da dep pynskhem na ka council. Tæ heini por kam ka dak kawa burom lane kawa sñiawlem ya kini ki san ngut kiwa da yap na ka chnong Mukroh. Na ka liang yong i kam ka council, pynpaw ya ka jingsñiawsih da kawa ya buh i ha ka jingduwai hapoh u nood lane hapoh ka mynsien yong i samen samen, wa u em i da ka jingyasuki lane da ka silent kawa 1 minit. To. Ini ni. Tæ mut neini, tæ u hiar ko, kani u ku ko se ta u chem ko ka ka wah Mariang. Tæ kani wan neini wan u hiar ko tu u chem ko ka ka wah Metang. Kani wah Metang. Mo bru. Tæ kani ka ADC tæ mut kani we. Kani ka surok ko lai. Tæ kani ka por tæ mut ku cha no. Chnong la ka jot. Amai ka lu nu put, chini da lai ka Labang Nangphlut. Oh, kani chini. Kani da lai ka Labang Nangphlut chini. Labang Nangphlut toh kani chini. Chini. Ini lai ka. Oh, katu tu wan ka yong u. Ka yong ni. Ka yong ni. Pa Doloi ka yong Chiliang Metang. Yong. Aga map yong i khat Doloi da include wa ka Labang Nangphlut. Oh, da kani sa, kani da Labang. Kani da ya. Baing document chwa. Ini por rang hap hapoh ka. Sorkar Assam. Ma sorkar Assam sa. Da ye da yong Khasi. Yong Khasi da. Yong Jaintia yo ini. 64 ka Khasi Jaintia. To Khasi Jaintia, yong Jaintia. Che man ka state sa, ka state man hap nang hap Assam sa. 72 no. 72 yo. Ka ye ka council da hap yong i. Council da man ka yong i sa. Da hap ka ni. 1964 no. Man katæ, man katæ. Ra mon na do i de kon man da.